ย้อนจงอีจงเนี่ยจีกตีนังจาโซลังเซตูเดนอย่อไฮลอนเดอร์ไมซีมัวดีเอ็มวิดีโอเกลอเจสิลีนูนอกุยตัวถาจอจาเมนั่งๆมลุมเบไฮเตียจีเชียตัวตุนูย่อลีนอยจงเนี่ยจีกตีนังจาโซลังเซตูจาเมนั่งๆเดนอกุยอีจานั่งๆมอเชียตูเชียกังเกาลีเอกุทอในจงเนจีกตินังจานรอกุลอกงไปหมุมลงตูเนจเจนเดอนอหนึ่งจาเมนังนังบุลีนยนตูเนอตูเชียกังเกาในจงเนจีกตินังจาซิลีตูเนจเจนเดอนอหนึ่งกุตอถาตุรกุไฮเตียอีจงพงยืกุยตุนชายตัชีกุยมอกุเนเทียกุจีเทียกุตูนูเทียจีเชียไปลุนังจะลอถาปูโจอีจงเนจีกตินังจาท่องเปล่าลูกันดูนอเสดตมล่องเทียนรอกูเจียจีเทียนรอกูล่องกูจะมีเกตูเชียนอเชย่อมวิลิจายตูเชียวลัวอีจงพงยือว่าจากูยอมบวชเจออีหลอนช้าเอกูยอตัวจีเตากูมั่วจะหลับถับปูตัวในเสดตมล่องเนอะสิริกูยอตุนใส่ที่เป็นเด็กกูเนี่ยเที่ยกูจีแต่ฉีนอกูตื้มมวนนั่งเหลอตั้งสิกูจีเถ้ากูจีตัวนั้นมาเป๊ะเฉยเด้อกูจึงจีเต่ามันนั่งตั้งชอกูจีย้อยตัวตุลาตุลัวเจ้าคือเงียเที่ยกูจีย้อยตัวนั่งคือเงียอยากจีจุดจะเชียเจ้าหลับปูเด้อกูจีจะไม่หยุดเที่ยจะป้อนเนียนนองกูจีเจ้าเก่งบอชัวเที่ยกูจีรู้หอบเพี้ยย่อเจ้าเก่งเฉยเงียเที่ยเจ้าเก่งเฉยก็ได้ป้อนเนียนมีตู้มีหยุดตรงนอกก้าเที่ยหนาจงซื้อยาลีนอกูจีเทียลีจะเจ้าเชียคือเจ้าหลับปูตัวกูเนี่ยเป็นเฉลยเต่านอถ้ากูจีคือเงียนเด้อเขาเป็นหญิงนั่งยังอยู่ไรอาเทชีอ้อเป็นทงอาเทียอยู่เต่าอ้อลูกเชล่อเทียเป็นยังมัวว่ามัวเจจะรงโดนลุยย่ออัวเป็นยังจินเชลังตื่นลีเล่เจ้ากูจีมาลีตาฉีนั่งเหล่านอเจ้าเป็นเจ้าเนี่ยตู้เทียเป็นเจ้าหนุ่มมัวกูย่อเต่าจอนเหยียดเทียนโจนอเทียตูเชียกึ่งเก่าวีกูเนี่ยจีเจ้าคืออีกี่เนี่ยลีตั้งสี่กูจียังคือเตาเตปังเนี่ยเจียนเตากึ่งเก่าตัวกูเนี่ยเคยเจียเทียถ้ากูจีตัวเตาเจกูตูนูจังเกินเตาเทียกูตูนูหุ่นยงแล้วกูจังไม่เจอเทียกูจีเป้าให้เตียกูตูนูไม่ใช่ชงหอบไปไม่ใช่ชงเลยตั้งสี่ลูกเชื่อกูจีตัวเตามาไปตื้อรอเกอร์เลยตั้งสี่เป็ดจังจีเต่าเป้าตาจังจีเต่าเป้าอยู่อัวลีจ่าจะรู้นั่งเที่ยวลีมัวเนี่ยย้อนลีนอเถ้ากูจีตัวตันเต๋อเจ้ากูเหนียวกูหายเตียกูเหนียวมาลินจะเป็นย้อนซื้อเอกูเหนียวยังจีมือเยอะจีกูเหนียวยมัวกูจีเต้นเงี้ยเต๋อจะจ้วจะหล่อหมอจะเป็นนอเป็นหนาเทียคือจะเป็นนอเป็นหนาก็เลยนู้เอย่าเป้มัวนั่งตากูเหนียวยมัวกังอีหลังอีคอจะหล่อปูจะเป็นจีหลังมีหยอดกูเนี่ยยังอีจื้อไฮลีนอตโตเปตาลีซื้อนะทอคอนเตอร์ลอมูกูเนี่ยยังไฮลีนเตอตันทอโตเตกือเตตีเทียโตเสดเจทอนเตอร์กูตูโนมากูตูโนยังจะเจอจะเชลนี่ยังเตะแก้ไม่หย่อนลนเจ้าเหล่าเจนี่ยังจะเจอจะเชเจเทียมวยลุเชตันหรือจ้าซื้อหอช่วยลูกใจยังม้วนใจเจียเอถตื้อเตะกือเตะตีแล้วม้วนน้ำม้วนหอบละย่อม้วนเชาสีน่ะใจเลยตัวจ้ากูจีลูกเช่นเด้อเจ้าหมูเท่าของทนราเทียเจ้าหมูสีซื้อลูกเชี่ยหันเด้อมากูเนี่ยเทียเป้กูจังจีจอนเหยวิย่อให้เตียจังโชกูจีเตะเนี่ยเตะเจียจะเป้เสด็จนอเทียเจ้าตัวอินยองชงต่อก้าซื้อไปกุลอนรื่นตรงมุต้าไอเชียวกุเนี่ยสากุเนี่ยลีจ่ามาตูเชียขึ้นเก่านะเจ้าจิลีมวยเนี่ยมองเนี่ยมองนอมาหนูกุยายเนี่ยยืนเจ้าเทียแต่ชีนึกว่าเป๊ตึมีหยดเจ้าเนี่ยจะมีหยดเด้อเจ้าเนี่ยยังเจอแล้วเนี่ยมูลต้าเจ้าแล้วยังจีโยกุจีลีแล้วยังจีรอเจอแล้วจีลีเจตุจีนอตุจีเชียนอหนูกินลอนรอกูเนี่ยย้อเทียนรอกูเนี่ยถาตาลีแล้วนะเจลอนรอกูเนี่ยย้อโลเทียนลอนรอกูเนี่ยถาเทียนเฉาลีจ่ากูเนี่ยจีลีเนี่ยเนี้ยหนูเจกูเนี่ยจีเขารอกูเนี่ยรู้เชียตรงหนึ่งเลย
thầu nó cứ tụi nụ tụi lo lo thiệt tiền lòn trâu lợ kê cho cứ tí chờ hai cho cứ tụi nụ hai tiền lo chi xa có cứ nhớ ô linh đó ấy cho hai tiền cứ nhớ vô vô chí nó chê tư mua cho tu mua cứ cho nụ lợ lo lo ấy có cứ nhớ chỉ li mua vô chí chê cứ nhớ chỉ li muốn cho cứ nhớ tụi chí nhỏ xứ ấy chỉ bôi tụi chí năng nên nu tôn cho cứ nhớ nhỏ li nên nu nhớ nọ chứ cú tu nu lo cú tu nu cú yai tu năng bao ta nó sai thia cú yai tu năng cú sĩ cú chỉ tê cầu tờ cú yai tu năng lu cho cú chỉ thia cú nhẹ cái tê nhẹ thia lu cú nhẹ cân cầu chứ mấy nu cú tu nu thia hai đôi cú nhẹ hai tê có cú nhẹ chỉ so mười yếu chỉ ê cú nhẹ là ôi xia ê cú nhẹ thả lon đâu lo cả lẹ ta chỉ cú nhẹ ôi xia cháu bé cho nó mua sư chế cụ nè là té cụ tu nô hay tiệt ở ở nó xứ chế cụ nè nhân mua plushia thả cho cụ nè tu chín đó chế thằng đó cụ nè gỡ xí xí thả chế cụ nè chỉ li mua lúc trên đó cho cụ nè tu chín đó trả lại chế cụ nè chỉ li chỉ mua cho là cho hậu chế lại chế tu mong đó nếu có trả một chỗ cho cái tư là cụ nè chỉ hài li cụ nè chỉ li cho nó một chỗ út chỗ nó thiết chỉ ta lên đó cụ nè chỉ li mua cụ nè theo cụ chính gọi tên nhẹ cho lo dùa cá cá cho nữ no theo dùa dù rộng cho lo cho nữ nà thằng đó mà bé dân mua ó lũ trẻ y lũ trẻ lo y lũ trẻ mẹ lo cụ chỉ nhìn nhẹ rộng trẻ cụ chỉ dân ua có lo lo theo rồi rộng rộng thì kia lũ trẻ lo ta chỉ lũ trẻ mẹ lo mà cụ chỉ dân kể y không bự theo cụ chỉ dân ủa lu lo lo cần cầu ế bé mua nó mua hậu nó chè bé nhân no cho hậu lu chế lo thế lu chế mẹ sư lu chế mẹ đó mà bé chừng mua nó mua hậu mà bé chừng no lo cha cho hậu lu chế mẹ nữa họ lu chế lo nó mà nó nhân nhau lu lo lo ta chỉ lu tọt khua thế lu trâu tê khua bự là sư chứ cú này chỉ lưu vô cú này tôi mong đợi lo nhỏ cho hậu lu chế hậu nữa chế thầu nó cú nè chỉ lên là hai trâu cú tu nô hai tiề cú nè do do tụ mong đờ e xe cú tu nô hai lít trà thế xe pê sờ đờ hai lít trà chế thầu đó u do nên xài sư chế u chỉ bỏ cá hai lít trà cho cú nè thế chế u hai tiề do cú nè do do sư lò pê cú chỉ bỏ chế chị e do cú nè do do lò cá lẹ cú nè thế chế thằng đó cú tôi nu cú hai đó cú nhẹ hai lý nó nữa tên nhẹ nhớ có giờ vừa tụt chỉ nó sư nó chè chè cũng nó cứng nó ti thạ sẽ là hai chả ô chả lỡ tụ sẽ tiệt tiệt luôn tê hai tiệt nó lăng tư bừ nó lăng tư lù lợ lo cho nhớ lỡ ở đá cho cú nhẹ lợ chè cú nhẹ như chỉ cả nữa cú nè hai trâu bé hai tia có cú nè vua cú nè sư ấy có bé chỉ sau một hai trâu tê cứ tê ti là một hai trâu lăng tư lì cú nè chỉ lấy hai nó thằng ta mà cú tư lo lo tiền hoàng câu lợi thia cho cú nè hai lì nó trâu cú tu nô bé cho cú tu nô chỉ cả lo cho thằng ta cú nè chỉ lấy vua kia cú chỉ chen tới là nhau trâu bé lúc chế là nó thôi là tôi vô cũng nhận ta mà lời nhân vô kia cũng nhận họ biết lúc trẻ chỉ lời nhân cho muộn ta ta chỉ lời cho muộn biết ta sư chỉ cũng nhận thia chỉ chen gỡ trả cả tôn cho bên nhau họ biết lúc trẻ lợi chỉ thằng ta chỉ cũng tu nô là hai li nô nữa hai trâu cũng nhận hai tia cũng tu nô muốn cho cứ ti thả chỉ cứ ti hai li nô do cũng nhận do vô ấy tôi chỉ chen đỡ cho lời nhau trâu lúc trẻ mà cụ tu nô tư lo lo lợ tư mua năng tư yếu mua năng lợ chứ cụ tu nô chỉ xa có cụ nè yếu tu chỉ che cho lo nhỏ đầu bê lúc chế linh tờ ấy yếu cụ nè cả nó chế mới khó nhẹ cho bê uế lúc chế cho cụ nè thiết chỉ che gỡ nhỏ cho lúc chế tờ cho đầu cụ tu nô thiết cho đầu bê sợ tờ chứ cụ nè hai tia ô ly cụ nè mà đi ô lu chế cho cụ nè thia chỉ chen gỡ nhỏ trong tập bay thả à thia cho khó hai tia bay nhưng mua bao chi thông à ủa cụ chỉ nhưng vừa chia nữa chứ tôi chỉ chen nó mà nữ dây tôi năng chơi chơi ra thia nữ dây tôi năng ủa plu lu xem đó chỉ nữ cụ chú lu lu bay tan thoa sợ đầu nữa chỉ nữ cụ hồ bay hồ minh này thia nữ hồ minh con chợ
theo hồ của tụ nổ mà hồ tí nhỏ tụ lo là nó như hồ mì tôm sang sư theo cụ tụ nổ cho hai tia có cụ tụ cụ chỉ chen đỡ cho xả đi trà cho mỗi nhà trò của nhà thia chỉ chen gửi cho mụ hoa y lưu chế đoàn tới y thông á đồ gửi nhau bé nhân luôn gửi li nhà li chỉ thế nhân luôn luôn gửi cân cầu đó là nhân vị hai tia tao bé hôm mua gửi chia cho mụ nhau rồi khỏi chờ lên đỡ lò do bé mua bé đã bé khoa họ là mua là đã là khoa chỉ của nhà thia của chính gửi do chủ tàu mụ nhau lưu chế em một tầng đá tầng khoa rồi lưu chế chị cú tu nu hai li no nó chị cú nè tứ cả cú nè tứ hai tia ô li do cái ô mi nhỏ có hai li nó lò cú mà ô li tờ chị cú nè thia cú chỉ chen cỡ chỉ li mù hao lử lợn nó mù tàu bê plau nu chẳng có mù đá chỉ chị cỡ lò cho chị lò cho chị nè nó cú nè chỉ li chỉ cả lợn chị bé mới tu lo lò cú tu hai thế nó tu lo được lò cú hai tia nè nó chỉ sập bu của nè cho ít thứ gì lòn cho mi nhỏ nhỏ lên nó em nhớ mới nhà đã nhà khoa em là hù pli là ô nắng họ lúc vào lúc chơi lên nó mà trong cổ lợ chỉ chơi cho lợ em có của nè thế của tiền gỡ quấy lúc chơi trong gỡ nhỏ xưa em là nô của nè họ mua năng chỉ cơ em của nè họ trả cá lỏ nó lỏ cho mi tới mi nhỏ mà mua của nè hù pli đùa em có của nè trả cá lỏ nó bên nhỏ xưa cái thùng đó của nè những tổ tan cho của chị cho nhẹ nhớ cho hôm bàn xì thế tổ tan cho của chị cho nhẹ xưa nữa của nè những chị pu cho của tụi nó đi lúc sờn đó của tụi nó tức cận tới tiệt ta lợ cho cứ tí giờ hai tia có của nè sau ly e của nè mới cho nhẹ cho tụi nó tới tổ thế chị ta lên đó là mấy kho cho của nè cho phải của chị nhỏ xứ e mới mềm mềm cho của nè cho mù muốn nó chết cho nha cho tụi nó nọ tổ e có tụi nó nọ thế li lọ chị tàu lưu chế thế lọ kho tàu tê và tê chế thế lợn nô tên gạo tê muộn một yếu chí lọ thêm mua như phi cha nặng phi chuột chế bé lọ nhưng mua tí tụi nó nọ xưa nó chế cho cứ tí thế li chế chế li nọ thế thế hài li nọ cho cụ nẹ chế thở cụ nẹ cho cụ chí mù linh đỡ ô bê nô cụ nẹ đã khăn lọ chế lọ cho chế cú chỉ thiê cú niệm gợi chỉ li o lăng lò hại cho cú tu nô hại tiề gợi chỉ sa mu nhon gợi cho khó hại tiề mua cú tu nô in lăng sư thiê mua pe cho y ban thải sư chẳng gợi chỉ sa mu uế lu chế trong gợi nhon gợi trả y plea cú tu nô không chỉ tàu pe chẳng có muộn trong nô sợ chờ chỉ chen đờ mà tớ tớ lò hại li nò nó e cọ cú nè thiết gì chăng gỡ chỉ li hai tiề có chăng gỡ tăng đá tăng khoa nhớ rồi tọt lúc chế lo e chia cú tu nô thiết bé tăng đá tăng khoa nhớ rồi tọt lúc chế mỏ e bé nhau ok li nó sư e chỉ bố tự mù họ uấy lúc chế linh đỡ nó lo mà ô đùa thiết ta chỉ ô trơ nè nó cú nè thiết gì chăng gỡ nhau họ tăng đá tăng khoa nó chỉ gỡ tăng linh đỡ thiết nhau linh đỡ sư lúc trên đó lò cô lo lo ta kính cầu chỉ muốn anh nhóc xua thiệt chỉ có ô linh đạo sư nọ chạy của tôi nụ chỉ cả nó thằng tớ của tôi nụ tứ thả tới tôi không có rồi giống tôi ở dùa lại thiệt ta chỉ cho cái tí hai tiền có chia lực xong cho mà đi dùa chạy thằng tớ của tôi nụ chỉ cả chạy của tôi nụ chở khu của nhà lò thiệt chạy chỉ khu chỉ che nó lúc trên đó chỉ che mù cho nó mù đất chi lợi chị cụ tôi nô theo hồ của nhà lò chị cụ tôi nô cua qua qua cho cụ nhà đi nò nè nè tê nhà tê chia nò có trụ trụ yêu cụ chỉ khứ sư cụ chỉ xa có con mới cho mù lưu quân địa theo cụ chỉ xa có con mới cho mù dù ý tôi năng tư e chia bé nò đi năng cho nhẹ theo chia bé nhỏ đi năng cho nhẹ đi nò sư cụ chỉ cho nhà cho chia nò cụ chỉ xa có mua đâu đi ta bé lúc năng cho chuẩn tiền tế theo chị ta lên đó là dân mua lúc chế rồi nấy cho một khía nhưng chỉ cho hai tiền dù mua tiêu tiền nó rồi bé tan chó dân mua lúc chế rồi nấy cho một khía thế như là chủ phái khởi nghiệp rồi nấy cho một nọ thế rồi nấy cho mỗi lúc chế ta chỉ có con cho cá rồi dòng hai tiền chỉ năng chỉ lúc tiền nữa trái phải là nô lớn gì có cho nhà nó ta nó chỉ lớn rằng xe thế là ô xe phải đâu có sư ấy có chỉ cho ô linh đó nó mua của nhà
có chỉ lý cho tôi chỉ nó tự em nên mua lúc chế rồi nên nho gọi dễ dễ pê cú mẫu lúc chế rồi nên nho em có nên nho dễ dễ pê em pê tàu nó xin lưu hậu xin chế sư họ vô có chia tụ chỉ nó lò cá kia bê lô và lông đi thổi cụ chỉ chia tới rồi cụ chỉ cả nó mà tôi khó lo do tụ chỉ chia sư ấy sợ lo bây giờ lo dụ tiền chia cụ tụ nụ tớ có quá thế hài đi nó cho cụ nhận nó chia cụ nhận chỉ cả nó cụ nhận hay tiền có cụ tụ nụ sao hài đi tớ chỉ chia lo tụ chỉ chia để tôi lo lo cụ tụ nụ thế tôi luôn luôn bé chẳng có muốn trong nụ cân cầu đi để có cú tụ nụ cho hành đi có cú tụ nụ chỉ liu lúc xe đá phò ấy chơi bé một tặng đá tặng khoa rồi tọt chế mỏ ấy chơi cú nhận cái tặng rồi tọt chế lo ấy bé nhỏ tọt chế mỏ họ cú nhận theo cú chỉ chen gần nhau rồi tọt chế lo xưng em ngỡ mà lấy họ thấu ít kho rồi sắp tỏ rồi gỡ qua giống ôm món nó ấy có sao ổn tờ cú nhận chỉ li hài li no nó chơi cú nhận chỉ li chỉ cả li lồ lồ chắc cô nè chỉ li chỉ cả cho cô tu nô li chắc cô tu nô chỉ chế chắc cô tu nô theo li nhưng nè hai li nó là theo li tặng ta sĩ cô tu nô là muốn chỉ cứng chỉ ti nữa chắc cho cứ ti nhưng hai ti à ti nhớ ti chia do cô chỉ khử sư cô nè dây tu năng trộn trộn cô nè dây tu pon nè nhau hồ ba hồ chế sư ấy có cô nè chỉ sau li tặng theo cô tu nô tôi lo lo tôi một tiệt chỉ lợi có khó khó là tu tế và tế chén đó thế có khó khó là ôi luôn năng có trồng cầu thế có dùng trồng cầu để chỉ cho ô linh đó cụ chỉ cho kế chia xe thế cụ chỉ cho kế của cụ chỉ vợ vợ chỉ nhau mua của tuần nổ sư chỉ cho cứ ti lỡ nhưng chỉ cả nó chỉ là hai linh đó có cụ niệm gỡ chỉ li mua ôi lúc chén gỡ nho sư có chỉ li phai kế khó nhia trong gỡ ấy còn gỡ mua ôi lúc chế trong gỡ nho có cú nẻ rong xe sư họ tên và tên trên đấy nhưng chẳng nhau cú nẻ ít lăng lì em nốt tư do hai tiền tụ chín đấy do cú nẻ chỉ chăng là có cú nẻ tròn lò sư cho cứ tìm mà lấy những sợi đời hai đi nó na chỉ cú tụ nô chỉ cả lấy lo chỉ thọc lời tôi xong tờ chỉ chỉ che là những chẳng lú pe na chỉ cú tụ nô chỉ cả lấy chỉ thổn tờ chỉ cú tụ nô chỉ lấy một vô kia thu pon nẻ là nho là na mua vô khi tụ bọn nè chê cô nè dân mua cho nhẹ cho chiên tới cho lần ta của tụ nụ thiết xì thế nhưng cho lộ lúc chung tới tiền lo tụ của tụ nụ thiên chê thầu nó chê của tụ nụ hay tiền của tụ nụ tứ mươi luôn năng lợi tứ mua bò mua xế lợi xế có cô nè hay lo xế cho nhẹ chốn bộ chà ấy có cô nè mua tụ in ra là do mua tụ cho là cho của tụ nụ chè có cú tu nô thiết lý bao hệ tiền của chỉ tên nhẹ chuẩn bộ lý trả cái cú nè chỉ cả nó lúc sẽ hẳn tới cú nè chỉ cả ly cái cú nè hệ tiền cú nè chờ ô nè nhất trong tờ e cú nè chỉ cả e có một khứ nó khứ hầu thiết chỉ ta lên tờ lo do có tư chỉ giàu thiết có tư do thiết cú tu nô chẳng bận chỉ táo nó chỉ cú nè mà lý ba sư họ cú nè nhất chỉ cả ôn cho nhẹ cho lọt cho cú tu nô lùm bề thiết cú nè chỉ cả ô lên tờ ly chị cô tôi nô cô quá trời cô nhận nó lúc sẽ hỏi cô chị ở tuần đó cô chị nhận hai tiền ta cô chị tên nhà tên cha mong bộ nó thế chị ta lên đó lo tê va tê chế tê chê chị cô chị nhận hai nhắc hà hai tiền do cô nhận nhỏ tàu nó chị cô nhận cho cô tôi nô nhỏ nó có ta cô nhận sĩ năng để cô nhận lời cô chị cá sư hỏi do cô nhận nhỏ chị tàu nó lo có cô nhận do lại cho lời ya tổn tê e cú nè chẳng luôn lùa e cú nè yếu mù nó lò có cú nè cái chi nè nó chê tê va tê chế tê chê thế chi chi tông bởi nhạc cho cú tù nụ sư e cú nè mù nụ tư cú nè chi rong có cú nè cho cá lò sư cú chi chế nhắc hải linh nó nơ chê cú tù nụ chi chế cú nè chi cả ôn cho nhanh tớ thế cú nè chi cả ôn linh tớ nơ chê lúc xe tớ mà cú tổ nhà chẳng mua ý plá mình nhuộm để cho cái ti theo lý hồ của nhẹ theo của tổ nông cái một thả nữa chứ thôn đó mà cụ tứ tiếc kia lồng câu lợ hò của mấy tu nhà lầu lo cụ kia là những tiếc lồng câu lợ thì cụ cho tụ thi pê nữa chứ nhà nó cho cái ti theo lý hồ kia của nhẹ một thả nữa chạy cho cái ti hai tiền do của nhẹ phăng ô li nó sư nó chạy có mua cho nhẹ cho là sửa sẽ chuẩn bộ lịch trả
chỉ có mưa phai rồi bé chọn xài thì cho tu có chôn trò vì bé sẽ đợi dân do của chị dư ý dạ mưa cho nhà cho lò phai rồi yên lên ít khó thì mưa yên lên khó rồi của nhà thiết xì ê của nhà yêu cho của nhà bơ cho muốn no li trà ta lò cả liệt lời nu của nhà ta cá lòn rau tê mình nhỏ lò có tê mình nhỏ lú xứ chị bố của nhà cho tụ chín đỡ lòn rau bé nhỏ no lên đỡ thiết lò xì bé tê chê tê u tê no lộ lú lò nên nó quên kia li tụ chị chế cho hộp bé lúc chế lên đỡ mà chị bố lên đỡ luôn mua in hoa cho ý sẵn lợi dù mua dù ý cho ý sẵn chè cho lò nhau kê lên đỡ sợ đỡ ô năng ô khoa ô dài lên đỡ lò lời xa lên đỡ đồ tên chè đang chè khoa ý dạ lên đỡ chè chị tàu chè cú nè chị cả nó chè cú nè hai tè cú nè chờ nhau mà cú nè những chị cả mua ồn thêm mua cho lò ship phai lên đỡ lò nô yêu bé chở mua năng thêm bé chở mua yếu chỉ lợ lò cú nè mà lên mua ấy lên kho đồ bé xứ chè con tớ chè do khó tam mù họ do hỏi tiền yêu cầu cô nhà mua kia khó nhẹ cho là ổn phải trở về tài chính nó lỡ nó mà cô nhà chỉ cả liền khi tê và tê trên tờ loại những nhau mua cô nhà mua mua mong e cô gì theo khứ tàu sư chị do hỏi tiền bé ôm bổ nó chị cô nhà chờ sủ mua nhẹ thầu cho bé uế lúc chế rồi bé cho nó mua nhỏ thia trâu để nó cô tôi nó nhỏ nó nè chị cho cứ tiết chị cả nó chị là hà hái cô nè chị thầu no cô nè thiết chị chen cái tô kia ít to lợ chị thầu no chị chị chen cô hai tô cô nè hai tia có sót cả em nè no cô nè lo cô nè chẳng yêu tao mi nhỏ thiết chị có cô nè yêu ít thứ mi nhỏ sẽ bỏ tao ít thứ tu cho làm gì cô tôi nùng đờ nó chạy xong tọt cá chạy cô nè chỉ lấy mua kia ít lá mi nhỏ là thế nào mua cái plasma mình nhỏ chè cô nè mua qua chè là hai tiền cho tụt tu chè cô nè chè xe lợ theo cô nè theo chị chen gọi chị chè xe chè gọi hai tiền tôi yêu lấy mua ở lăng lợ chè chỉ cả mua ổn bề ổn linh tờ e có chết tên nhà tên chè là chè cho cứ ti chỉ cả theo của tôi nô chỉ cả nè cô tôi nô hai tiền cô tôi nô như chỉ bu ở linh tờ cô nè mua khứ tàu chỉ nói là giá to cú nhẹ thiết chỉ chen gỡ một khứ tàu chỉ gỡ chơi tan trò đâu gỡ tụi mình nhận đạo sư lò cú tụi nuôi nhân cả ta xì cú tụi nuôi ở chỉ bố mỗi cú chỉ tay khổng lòng bên trong cú nhẹ thiết nhẹ nó chỉ chen gỡ tụi mình nhận e có muốn bên tan trò đâu cú chỉ cho mình nhận thiết tan trò đâu cú nhẹ chơi ý lăng ý khó xin bao giờ e cú nhẹ yếu cho cú nhẹ bơ cho một trâu tụi chỉ chết tụi mình nhận lò lấy chỉ hài họ cũng nể chỉ cho là lợi chỉ hại cho thổ nó lợi qua lù nhón chúa trong đất của chỉ luôn năng nữa ta chỉ tu chỉ chen nó mà nâng dân lũ bé sẽ được tan trò của nể giống mới nhà trẻ nhà đi chặt đầu bé lọ nâng dân chỉ hại in lọ họ nữ tông cây tẩu tông nó lọ nâng dân hù bé chỉ chỉ cho cho lọ nó chỉ bé như chỉ bảo nữ lũ xia lên nữa chị này nhớ lúc lúc bé họ tay thổ của nhà chị bé là này nhớ là phử bé tao hầu hai tiền có bé cho chị thì bé cho tù xia của nhà chị cho xá sư chị thổ tư của nhà thia của chị của nhà thia của tôi nùng gần một thả kia in chung lù lọt cho mà chị chen đấy nhưng chị nô lì thia của tư dự mà muốn cho của nhà chị trả lù lòng hầu lúc cha sư ấy bé tư chỉ nó cho người cha người đi cha nó chị lúc sẽ hưởng đó chị chỉ chen đó là nhỏ chị chỉ chen đó cô chỉ lựa ua lụa là thế nào cô chỉ ua lụa cơ là thế chị cô tu nôn đó lò cô tu nhá cô dù tới tôi mình nhớ tu là thế chị cô tu nôn là cô ua lụa cân cầu cất sát dọn nhẹ thế chị thường đó chị chén đó chị mất căn dầu nó phân đó của tôi luôn đã mổ thiết căn dầu nó cũng chỉ mổ thiết căn dầu nó cũng mổ thiết là nó cũng giống cho của tôi luôn thiết nó cũng ba của tôi luôn với ít bữa trái dạ thiết chị của tôi luôn là cũng lú lú chị chén đó họ bé là bé sẽ được cũng lú lú thế nữa bé nhân xài tiền dù chỉ mất chỉ lợ chị cỡ nửa là nho em nửa lú lú lên nó là bé như dòng xe cưng cầu ta sẽ luôn trên tre để luôn những chữ của nhà cậu của nhà mua tên nhà tên xe trong luôn cậu ta luôn những chữ cậu mua tên á ổn bề để của nhà tư một mấy đấy á ổn kia của nhà tí lăng bề theo tụ chín đấm bề nữa nữa
chứ cũng để hai tia mua olino mua đại an đồ olino e là nu cũng để tôi mi tu theo li tàu chơi nho theo cũng để tôi mi tu theo li tàu nên nó ăn đâu là tên nho vì cũng để lâu lâu cũng để chỉ rất khứ chứ tôi mua đại an nó đại rất rong chứ tôi mua ôn bề đồ cũng để theo cũng chỉ chen đó là chứ chua cho đê đen thuốc kế theo cho chỉ rong hàng lợi sư chứ mà li hai tia chứ ua cũng để theo cũng chỉ gõ lưng bề li cú nó nè chế thổ no của tôi nuôi chỉ chỉ cho cô nhẹ cân gạo lì thế lo của tôi nuôi chè chỉ xã hải của nhẹ lì lợi thế cho của tôi nuôi có qua cho của nhẹ tiền của nhẹ phân ngồi đã chi lên tờ nó chè của tôi nuôi nhưng chỉ chỉ ta chỉ của nhẹ nhưng hải tiền của nhẹ yêu mưa của nhẹ ít tu lợi thế của nhẹ lo lâu lợi của nhẹ lì của nhẹ chỉ rất khứ của nhẹ nhưng là lưu sim bao cái của nhẹ mất thông tờ ổn là ô của nhẹ thế chỉ chăng gần về ai có biết chữ hay tia lời nú chỉ mua của nhà lỡ là có chỉ chia mua thông án để cho của nhà tụi mình tu của nhà yêu của nhà nhân luôn lui dạ bê tan trò thia cho của nhà nhân hài lên nó nè chế thầu nó của tụi nó chế nhân chỉ lý chỉ cho của nhà công cầu sư thia của tụi nó nhân qua lý qua chế nhân của nhân nhu nhu xe cho của nhà vì của nhà chim long hài lên lợi chế của tụi nó nhu nhu xe lên nó cân cầu chế của tôi nu hai hai của nhà cân gầu lò hai chiếc tàu của nhà đi chế của nhà ma đá là ua đá cho của nhà là sáu trà của nhà những cái tu nhà ý chữ năng của nhà những chỉ cho linh đỡ chế nôn đỡ chỉ chế thế hai của tôi nu hai tiền chỉ chế một thâu ý chân tông cho là ua chế ta chỉ cái phe phe li ai có của tôi nu đó chỉ chế một chế tết một thâu ý lửa lo nữa chế lực thi on đó chế thùng tay cho chống tu nữa chế tu chở lõi như vua nam lồng lùa tan trò sư chế gỡ chở phải lợ chế gỡ mù lợ nó chế mù lợ ý chỉ tư năng nông mọt ta chế chỉ chế chỉ li hù tua trò của nhà thia trò bé hải tiền của chế thâu ca lò lụa của tu nụ tua lợ ấy có của nhà bên thiên năng thia có bé lợ ca mù lợ tỏ chế thầu bê là cá mực rất to chế chế nhưng thâu cá tia chế còn đỡ kể nhưng dần dần to chế nhưng chìm to ta chỉ lú chế họ chỉ tiền khi trở là kể họ lú chế là một luận được bố tịnh tu kể nữa chế lúa chọn đông của lúa chăm ba đã ta thế gì chế là một luận được cho bố tận tu kể chế nên nó chỉ chế hay tiền lú chế đỡ nên chỉ li free chế nên chỉ li chỉ tao cho kể nhà chế nên chỉ li lệ là một to chỉ che chỉ lấy hai nọ để chỉ che cho tụt trả nè chỉ lúa của tụi nuôi sa che đã đầu sư chỉ của tụi nuôi rắn lò sư chỉ tê plá tê tao hồn chỉ mua nhưng rồi giống chỉ nhưng chỉ cho khó tư li nè chỉ thùng đó chỉ của nhà quá thật kệ thia bé mà tụi xe thì thia chỉ năng nọ chỉ bé thia mua của tụi nuôi cho lọ cho chế chỉ tư mua cho lọ tụ thế nữa là lo à cơ li nó chỉ mua cho lần rồi à ta chỉ mà đi bỏ ít lúc họ trẻ anh câu của tôi nổ luôn họ xe trong đợt họ phá lâu một trò hậu nó lúc họ trẻ anh câu nè chỉ chỉ dân tông cho nó do lúc họ trẻ do nhẹ trẻ nhẹ nhẹ trẻ nhẹ tông là dù dân bao nó tông câu là dù dân bao chỉ cô chỉ hay tiền dân tông cho sư ấy lúa chọn đông tờ, ấy chọn đông tờ đã là một chó sư, nó ta chỉ do lúc họ trẻ. Nâng tư tờ tù lo tù dâu tù mê tù say là những do lúc họ trẻ ta chỉ. Cho cứ ti hay thì cho cứ ti chỉ dầu xe, chỉ mù tù chẳng sự tù, chỉ cho cô nhẹ thế chỉ chen gờ. Tù mù hay cho tù chẳng sự lợi thế, chỉ tù chẳng sự tù say, chỉ tù chẳng sự dân hay thì. Lúc trên tờ phì trả ca là một lụa sư. Thế chỉ ta linh đỡ, chỉ lời cũng mua bế chỉ chen đỡ cho mù nhó dị tàu linh đỡ y văn thí nè. Chỉ bế mua bế tù nôn đỡ bạ ta chỉ cũng nhẹ chí trời cho cái tì thế. Cũng nhẹ chỉ cho bế cơ, chỉ cũng tù nôn đỡ thua cũng nhẹ tư chỉ cô li. Cũng nhẹ dù mơ, cũng nhẹ ý tư lời chê, cũng nhẹ tư chỉ cô li, cũng nhẹ chỉ. Chỉ cũng nhẹ răng tàu hay tìa bé chỉ chen được mà những chỉ lụa của tôi nung đấy chỉ năng thế chỉ tua chế thằng ta mỗi của chỉ một cây lợi chỉ chen được cho một cây lợi chế chùa bé nhỏ lợi sứ chế của nhà nhưng chỉ thế nhưng chế chế hay tiền bé bỏ của nhà thế chỉ chen gỡ xí lưu theo luôn năng rộng
bé cháu ôm nhỏ nó sư ô cha bé phát nhiều chỗ của nhà thiết chỉ chen ở tam bảo lì ô bé mua kế cá xe lở e của nhà cho nhẹ lo bé chỉ bú cả của nhà mua kế cá xe lì lẩu cha cha của nhà thiết lì do tù lá lo thể tên người ta hôn đỡ mua của chị tên nhà cho các là thể thế là bà của tôi nuôi đỡ ta thì của nhà thì do thể thông người ta hôn lo thể đã gắt rồi của nhà xứ chị cô nè nhưng chỉ là cái ta không cái uống cái nó thể đi chị thôn đó chị cô nè thêm một trò tao tụt chỉ chén đó là một nhóm tới vấn thí sư cho cô nè một trò cô nè ta nhẹ đi trả nữa chị thêm mốt của tụi nó bà ta chị mốt của tụi nó phụ ta chị cho bé đi bán xài lợi sư thầu nó cho cái tí ôi yêu của chị cho nè chị bla dương đó lợi chị khí chị lợi chị hài lợi lỡ hai tia cụ chỉ tu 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 lại chơi lại chỉ hài lại e bé cho mình nhỏ chơi bé nhà mừng nhỏ đi no e nhớ nó tới bé muốn năng cụ nhẹ phải tàu đi chào là có bé vô linh đó e chơi tới và tới chơi nữa rồi cụ nhẹ thiết tới chơi nữa rồi cụ nhẹ có ta chơi thuần đó mà chỗ cụ bò lâu lâu lại chơi cho cứ ti thế hai tia cụ bò chỉ tàu cụ chỉ ít nhiêu lâu thế cụ bò vô cụ chỉ ít rồi cụ bà chỉ tao no cụ chỉ lũ đã lũ cho chỉ có chỉ mua tủ nhu ở chỉ mua lũ chế và cụ tủ nhu chắc chắn đỡ cho lọ trâu lại mua cho cụ bà no là chỉ cụ nhét thêm mua lũ chế và cụ tủ nhu chắc chắn đỡ cho lọ mua cho cụ bà no là nè thế cho lọ mua trâu cho cụ ti ấy có cho cụ ti mua cho lọ cho cụ bà ấy là nó cụ bà bụi bộ năng gạo sống là chỉ nên nó cú nè chỉ tuổi thu nhu li lợi thế cú nè mua lọ ba chỉ mua lọ như chỉ hai cú nè chỉ mua hàng đầu của cú chín thiết tu cho lọ bút rồi cú bỏ lợi chỉ chín tuần đầu lọ mù chỉ cú bay vô chỉ lọ cú nè vẫn phi cha phi chuột tên nè bà vợ bà bùa tên nè con gì con chờ cho cú thế cú nè vẫn mua tàu ít nhiều bà đô la cho cú xứ họ cứ tụi nè lâu lâu cứ mua vô chỉ là cứ nè những ô linh đỡ họ cho giàu nó mua vô chỉ là cứ nè những ô linh đỡ xứ chạy thầu nó cứ nè mua tay và tay chế cho là ôm bê đâu chỉ che theo cứ nè người ta chạy nè nó chơi thông à chạy cứ tụi nè lâu lâu cứ chỉ cả nữa chạy tiệt chỗ thông an đỡ lợi xứ ấy tụi mua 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 ta lợi ấy cho cứ nè mua tay nhiên đâu ta mà tới cho mua cha ta lợi chị cho tí thông an đó là sư chị cụ tuổi này lâu tới chỉ cả lợi em có mua ôm bê cho bé chọn xài em có bé theo tàu cụ chỉ kho cậu tệ cậu tới cho lò xây đam mua chị cho cứ tí lò cụ hải linh đỡ thea chị cụ này theo linh mua kho an đỡ cho lò trộn bê xưa nữa chị tỏ cá nó mù chị hải tiền cụ chỉ lúc chế và tụi chị chen đỡ chặt chặt đỡ bộ bộ lợi thea nên nó nhẹ xây lò bộ bộ lợi chị có mua mua dưới lúc chế chị mua mua gì nha chị cô nè như vậy lúc chia đầu tụ chị chia được thế gì và tụ chị chia được bé thì tụ chị chia được cô họ lòn cho cô nè nhỏ chị cô nè họ mua mua nha cho một ôn luận chị được bỏ cá cho kế khứ nó khứ hậu thì lúc chia hậu và tụ chị chia nó là do cô nè mà tụ chị chia nó nhưng chẳng lừa đồ cô nè nữa cô nè như lầu do lợi chị tụt chỉ chết nói nhưng nhoi tôi năng chế gia cậy theo nhưng nhoi tôi năng chẳng lùa do của nè chị thầu no chị tụt chỉ chết mổ lậu lụa chị mua tê và tê chén thở chị cô nè chị li du lấy tôi mình nhọn đại sư chị cô nè chị chỉ mua mình nhọn li lợn nè chị chỉ li mua tê và tê chén thở cho lò trâu tụt chỉ chết thở theo trâu cô nè gờ quăng gờ bê ý dạng cậu ta chị thầu nó tôi chỉ chen được một quá là u lụa chị tàu nhẹ chị gỡ cú cho lò chờ cho chó lắm biển ấy là gỡ cú cho lò thái chó lắm biển được gọi đặt trà thế gỡ cú cho lò xóm văn lông trâu thế si gỡ cú lò cho u cho nó cho hồ lúa và lúa chị được gọi rồng thế si lì lợn chị thầu nó chỉ chen bao tàu lúa họp phe khứ nhẹ thế bao tàu hay tiền cú nhẹ có quá thế cú nhẹ lầu lợn chị chỉ chết thật thà lộn câu thế chỉ lúc của nhẹ li nè chị của nhẹ mà pi mà mỏ xia chị của nhẹ qua bỏ muôn đi trâu cho thiệt cho kế sư chỉ lúc của nhẹ li chị qua phải phải cho của nhẹ
thầu lúa tàu út tàu no là nhóm tàu lúa sát tế ta lợ chị cô nhà mà cô tàu út tàu no chị cô nhà nên hôn đi mỏ nên hôn đi cay mùi nhà vu vòng tàu tàu cô tụ nụ luôn ra nên hôn đi mỏ đi cay một tàu cô tụ nụ no nên hôn giờ chỉ mà chỉ nồng giờ không nhầm bàn giờ không giờ nhầm bàn vì cô tụ nụ nhỉ nhớ mùi nhầm bàn cho các tàu ta rồi chỉ nên hứa dụa cho một trò đâu tỏ của tụi nó luôn ra còn nó nó chứ cô nhẹ ôm bố lên nó bé bỏ cô nhẹ bé cô lu cơ ta chỉ vì bé hai chị tao cô nhẹ cho kế trụa bé hai chị tao cô nhẹ cho kế cô nhẹ một lô ý tôi năng nghe cô nhẹ vự cha cô nhẹ thông nhà thông cũ lợi chế bé chỉ bỏ cá hai cô nhẹ chế cá lẹ cô nhẹ qua cô nhẹ nên hứa một cô vô vòng mà cô nhẹ thì tôi nhẹ yu yu khó mua mà đi cháu ta theo cô nè yêu kia tụi mình nhận đỡ thợ cô chỉ tua ta e cô nè cho cho theo cô nè rất giống go theo cô nè yêu kia tụi mình nhận đỡ ta theo cô nè chỉ pa nhà theo cô nè yêu yêu đi lợ mà tu sẽ cân cầu nó chạy thầu nó chạy tu chỉ chết nó theo yêu kia tu pon rau lò uốn nè rau là nó tu pon rau nó mà đừng chừng lúa lúa ta kể sư chế yo cũng để yo kia nó chế chỉ chế yo mua tê và tê chế đỡ mua chế yo shi phai in lưng in ra mua tê à mua chế yo shi phai in lưng in ra vì hai tia cũng để mua uốn bê đâu là ta lợ chế chỉ chế lo no của chỉ tê nha chế cho ta rong cho ta lo yo chế trả mà rong rong dia xưa nó ấy tu sẽ cân cầu chế thầu nó cũng để chỉ chế chỉ chế thia nỉ yong cái nhóc bị chế lo chế cũng để ho một nhóc đã chế mỏ quan ra hôm cái hôm mình nhớ là chế mỏ lỡ chị cô nhớ mình nhớ phải chế lo mà cô nhớ qua trâu cho chia cho kê lỡ sư chị cô nhớ thế lý sơ sa chị mua cô chỉ chia nón trâu trả cá lò chị thầu nó cô nhớ chỉ mua chơi nhỏ chỉ mua chơi bự lỡ nơ chị cô nhớ món rau lò lò cô tu nụ tua lỡ bây giờ ý bán chạy lỡ sư chị cho cứ ti lỡ sẽ được chị chị lời tiệc cô nhớ chim long hải chị cô nhớ tu cô nhớ tu tu nở lò cô nhớ thêm mua chơi trâu cô nhớ chim long hải cái liệp vợ thơ chị chỉ che theo lý mua nghĩa nói ý khó nhẹ đặc cách cho cô nhà luật sư đồng tình tên và tên chế nên mình chữ mình chỉ đặc cách cho cô nhà luật sư chị luôn luôn nâng trả yên nè chị trả nó cô nhà đặc cách là quên luôn đi nâng cho gió nhẹ ý là chờ là tu ý mình nhỏ chẳng mềm mềm mà ấp chồng sư ý cho cô nhà luôn nâng nhỏ trong đi trả nó là nó ý cô tu sẽ cân cầu cụ thêm mua cụ nhẹ thiê cụ chỉ thiê cụ từ lúc phê luôn đang cho là thả bố rồi nên sẽ đợi tổng luôn em nên sẽ đợi ý lần họ hay ý lo lúc tốt cho cụ thiê em sẽ do bị lì chạ do tỷ cụ nhẹ lo do tỷ p là do tỷ lăng tư em tu sẽ tam bộ nó ôi do nè em nên họ xả lì chạ em tu tu sẽ nó bên tư mồm mua bên năng ta lì nó lo buổi lo trả tôi chỉ tàu ủa chị tàu luôn nâng xả mỏ lúa xe luôn giữ lại bề thế cho sao lại cho nút cho mỏ sư lúa của chị lúa của nẹt thế lúa của tôi nung chắp lời nữa giờ u nẹt ở trong liên tàu lời lo u yết tôi chị tàu xe rồi u nẹt vì u chơi vì u chơi chơi có u nẹt khờ tết nhất tết chơi có rồi trong vì u có u nẹt ở rồi trong u nẹt sau liên tàu lo nhưng vì do nên lúa nẹt nào u chơi chị tàu u nẹt cho nhẹt dùng chia chị tàu unia qua dùng chia chị tàu unia sang dùng chia chị tàu unia tắc dùng chia chị tàu unia tắc các loại luôn nâng sợt gió nhị cân cầu lên nó để thêm mắc khe pú rồi nên sẽ được tông lưng thế nên sẽ được tàu bao nơi mò y dây trồng để chỉ cứ đi nâng trà cho lăng cho tù tù xe cân cầu giờ bia chị chi chín giờ bộ đi trà cho là pú rồi nên lưng ta chỉ phải luôn nâng chạy một trở lên đó nè em mất khe đâu nè em cù lần chi nè linh nào là sư em bé mặt xin chi tua thọ cá nó cù mấy gì mua thọ ua châu đồ à tu biến giàu là do tu nhẹ chế ua có mất cái ra mình nâng nâng tốt được bé sẽ được thả bút rồi sẽ được tấm lòng nè ý chồng nhẹ gì cứ tin nâng cha dù do tu pon nhẹ sư cù biết khe đâu có nó tu biến giàu dù do tu pon nhẹ sư dù dây tu trụ trụ do dù mua tu mua kỳ lợi e dù tu chỉ tao ta chỉ nâng là dù thông nghe thông cô dù tao cho tao dù cho mình tu mình nhọn nó mơ e là thiết cá tao dù luôn nâng tê và tê chế e có một năng chỉ rong có trả cá lòn rồi dù tê mình tu mình nhọn nhỏ có thể chỉ trả nhẹ
bây giờ nâng nhỏ tớ nên hôn nhận nó của hai tia cứ nhà lo cho xe thế giờ bao nhiêu thế chỉ nâng lấy nhận cầu cứ nhà lo cứ gọi trợ cho cái cho chạy thế cho xe thế nữa mà bây giờ nâng nhỏ bao nhiêu nhỏ sư chỉ bao nhiêu tua giờ hai tia tụ bao nhiêu tụ chỉ nâng giờ phu sự có thông nhà chè gió cá tàu có luôn nâng thế gió cá tàu có tê mẹ pli nhẹ pli cú do lộ nâng một cọ tay chỉ nâng họ tụ bao nhiêu tư chỉ cho phu sự có chè chở gió nên nó tu tao chỉ che tao nè che là mù giờ tu chỉ năng lấy nhàng cầu tao chỉ che tao nè che là mù che trời yo si tu tu tăng có thông nha mỗi có tên mình tu mình nhỏ tu tu thia có nó mà nhưng mỗi thả kia cho trắng cho là bố trò bê trong nè chỉ cứ tí năng cha sẽ được tâm lưng thế chỉ ta linh đỡ là có tu nụ nó mà khó và nữ tu thế chỉ nhân nữ tu là bê của chỉ bao vì bê họ chỉ nhớ tu nhỏ trâu tha chặn tới thế bê chỉ tập bao chỉ tập bỏ nó có thả sư bé cũng chỉ tập bao thế nhở, thế rồi giờ luôn tới luôn luôn ấy, nên nó ở chế dục kế cho một lụa tua sư là cũng chỉ bao họ giờ luôn họ, nên nó ít chữ xếp hết trở ấy luôn một plus xếp nhà tua sư là thế nào bé cũng chỉ bao thế cho thả trở lại khó có bia, thế cho thả trở lại khó có hai tô một sư, ấy ít trong nền gì cứ đi nâng cha giờ lăng tư họ mua kế cho nhỏ là giờ chỉ tàu xe lì cha nó là hồ sơ tông tàu tua cho cô เองนอกูยอเองเนี่ยนอเคลียตรงในเป้าเนื้อหม้ออีจงเนี่ยจีก็ที่นั่งจ่าทั้งสตูเอกูจวนจีในลีนอเลซื้อเอกอบเป้เฉยเดินนอกันยอนจงเลยยาตอนเดทเทียบเป้จะนั่งนั่งด้านนั่งนอมัวเป้จวนย่อหลบเปียตีนั่งลุ้นนั่งหายเตียเป้มองยอดท้องเปล่าลูกกันตรงนอเอกก็ลุ้นนั่งจงลีจ่ากูลุ้นนั่งจงลีจ่าเอกก็เทียรีมัวก็ลุ้นนั่งจะจงจะหลบปีจะลุ้นลุ้นนั่งหายเตียกูรู้นั่งตื้อจงเลอะเอกูมั่วปีเจ้าเลยรู้นินอเอกกูจีซ้อมหมูว่าเผ็ดนี่แล้วนอเอกูรู้นั่งเที่ยงจีเผ็ดนี่เดาซื้อเป๊ะจียามั่วเปียเจ้าเราเจ้าแน่ก่อนแน่มั่วเขยเจ้าเราในรู้นั่งเนาะมอไอ้ยานในลังตื้อหอมลงเหลอนอเราซ้อมมั่วเขยเจ้าเราอยู่รู้นั่งหอก่ออยู่หอเป้าไฮเตียลวดตุจีตื้อเผ็ดเผ็ดนี่นอเทียมาอยู่ยอจุเตาลู่อยู่ตุจีแต่เจ้าอยู่ตุจีตื้อจังจีเตามั่วขอเผ็ดบ่อลีนอเทียเขาก็อยู่หอเป้าให้เตียลวดจานจานด้านนั่งนอนหรือตุ๊กป้อนเหนียวมึงเขาเทียบเผอโรลีมากูโยจูอลีนอมากูตุ๊กป้อนเหนียวเทียรีจงดัวขอนนอก็กูตุ๊กป้อนเหนียวยังจีตบเผเทียจีตบเขาเป่าลีตุ๊กนั่งอวนในฐานในจานด้านนั่งนอนเทียหน่อยก็เป้เทียรูเป้จะจีจังเกิดซื้อไอเป้เฉดเออมัวนั่งนั่งเทียด้านนั่งนอนหล่อในหอเสาเทียหอเปียตัวเจ้ากูถะปูเจ้าเป้เฉดเออหอตอมลงไอกูว่าเจ้าตัวในจอจบลงกูจะนั่งนั่งเทียด้านนั่งเทียนะกูให้เขาตื้อจีย่อว่าเขาตื้อจีจงหล่อในหูสต้องตัวให้กูเจ้าเชี่ยโยเป๋าเทียโยคอกอดเจ้าลีในลู่เชี่ยเหนียลู่เชี่ยเฉินเออมอกูอีจงมีกุฏินั่งจ่าหล่อย่อจงมีกุฏิมังอวยยอดท้องเปล่าตัวลูกกันดูไอกูว่าเจ้ากาเตอในเจ้าอวยในป้าเชิงกากูเทียเนี่ยป้าจมน้ำๆกูจะไม่นั่งนั่งด้านนั่งหล่อหมูอวนดูอยู่นะมอย่าในหมุมลงเหลอนอนหลอนท้อในหมูป้าจะเตะตัวกูเทียหอหมูป้ากดติดตามแล้วย่อสับสครายกูเทียเนออีจงเน็ตสิกที่นั่งจาไอเป้มาชินจีตัวหรือได้นั่งนั่งแล้วย่อหรือย่านด้านนั่งเชียเราตะกี้นะมอชินจีตัว